Kardom, nelimen Rajen Timung, lapen pining West tame nelitum ingdeng pho Lumbajong Constituency Committee pen labangso talk show kebipon along pining West lethos tame nelitum chophaponlo. Lake ilitum Lumbajong Constituency along nongnam kachethang klong lapen APHLC along kangtang kring asongjapo atum aphansi itum chophaponlo. Lasi nelitum kedo labangke Assistant Secretary Khonsing Ronghang akehai, pining nelitum chopha ateng alangli nangchetonglo. Kardom. Lapen dothulang ilitum along thot Lumbajong Constituency Committee along APHLC Finance Secretary akehai David Kathar tame alangli nangchetongdun do. Kardom. Lapen puthot pining ve kopai keme pen ako nangchetongdun thu do, labangke ilitum Lumbajong Constituency Committee along pen ilitum aphan tangka poisa kadokave nangkerimpi abang ilitum a-treasurer dak Lumbajong CC along akehai Ritu tame nangchetongdun do. Yo, kardom. Lapen puthot ako kachopha ateng pen nangchetongdun thu labangke lahelo, jasemet Assistant Finance Secretary ilitum along nangchetongdun do, akehai Dorsing Terang, along tame nangchetongdun do. Lapen puthot kopai keme labangso talk show along Lumbajong along isi kangtang kring, kadokave youth anatthu kachesong, kadokave alangli kejapon youth aphan kemesen man ajok Langmili PS pen nangchetongdun do ilitum along Youth Secretary Langmili PS along pen Sarthe Rongpi akehai, along tame nangchetongdun do. Kardom. Lasi aphrangsi pining ve labangso talk show kadokave nelitum dak discussion ason do-an tame ilitum kadokave nangkelangdun pensi aphansi nangtum aphan choningriponlo. Lasi pining ve jasemet nelitum topic ke lahelo, Lumbajong along beha bepar anat ko-ansi kachingthurlo, inglong akhei atum. Laso aputhak itum discussion ponji. Lapen hini pen abangke lahelo, purthimi akemang, jitu niki BJP atum mate Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu niki patta keron labangso aputhak arong tin longrep loma, mate BJP atum aphansi chipichot ma, mate phlakvi phlakvong doma, kadokave ma lahai kadokave discussion ji aphansi itum pining ve vanglo. Lasi aphrangsi itum ka-discuss ponji ke lahelo, beha bepar aputhak ko-ansi develop lo itum inglong arat atum. Lumbajong Constituency Committee along inut kangtang kring lapen Council atangka aphan alangli cholanglokle pen beha bepar keklem kachipiduk nai abangphu ilitum along pining ve nangchetongdun do, akehai Ritu Teron aphansi neli arju ponpo. Kardom nangliphan, studio along nangli kevang apot choro parpiklo. Nangli beha bepar keklem ke lake penang an aningkan dolo nanglitum dak Diphu rongsopi along. Nangli beha keklem pen, bepar keklem pen nanglitum Council along EM, CM akerap avepin pen tame nanglitum urial chepareng phun. Nangli Lumbajong arat mate Karbi Anglong arat aphan nangli thanji ma? To, akero pilo, alangli neliphan labangso apor nangpi apot, talk show along pini ingdeng pho kechok arni neliphan apor nangpi akero pi parpiklo alangliphan. Jasemet bang kipuji bang alamthe bang ke lasonlo. Neli keklem cheng aningkan ahut abang ke tangthong te non neli son thakthak ke regular pu kedo bang ke avelang huchut bang ke. Neli huchut akarbar keklem nangkok ke lasonlo alamthe bang ke neli penan job apply dunlo. Bonta me neliphan lason a job along bang neliphan avarsai bete asonsi chethekpon longlo. Ne iphoi kali, iphoi ni kali, iphoi thom phoi phli lo. Mane abisi nangne third grade kali, fourth grade tame longle choklo pu. Bonta me neli huchut avarsai avedet asonsi thekdam longlo. Pu kalilo, non neli ta theding tanglo. Keporhi ahin ta neli khorcha alam dopot neli ingtonkoksi melo pu matha pensi neli bang karbar ahin at klemdamlo. Neli halabangso arni broiler tame chojor longlo, lapen adunthu local lavo kimi lata chojordunlo jo. Koso neli keklem ke majok ta avelang pusi mathadamlo. Regular pu abangke avelang. Neli penang arji dinglo keklem ke. Boyok abang penang do tahai pon neli keklem pon tame ining an abide tahai lo. Karbar keklemji pote aphrangsi ili along do nai 100% nangpo example. 100% pen 50% ke methang do nangpo, 50% abang ke labang ke ram anat si matha dam nangpo. Mane bang atum abang ke ram? Oh, hala abang thakdak nangpo. Acha. La 50% abang ke longlelo pule matha melo, la 50% pensi regular pusi dam pon nangpo alam abang ke. Acha. I hala 50% abang ke aning keme ning do atum abang ke nangchepipo, aning kave atum abang nangchepipelo. Bonta me la 50% abang klem pon nangpo. Lapen hala jontu hormu hortar nangkepi abang ta, hala ta je arjiding klui ong, aning arong ong, avarsai nangpi pon ongji. Tangthu ong te, amethang cholongle sele sele te methang ha nangpidetji. Jo lason jat avarsai. Mane hala dealings mesen lo pulote. Lason lo. Lapen klembom klembom te nangli methang apunji te pi nangne. Bang se apunji nangpiji, nangli chojor cholang noi, nangli ko-an ma kenangji neli nangpipo. Bonta me chongbong pen nangli ali chen chot tu, lapen apunji neliphan nangpi tu pu lason avarsai ta do. Bonta me penang amonit atum abang ke amuka along ke choram longledet, amuka pen lasonsi det pu. Avarsai dokok ti mate alam dokok ti pu. Bonta me hala keklemvek abang aphan ta matha nangji, hala ta kave pensi kam choklem. Bonta me alangli along ke chohang dam, choram dam pu tame nangpipedet ti, keche kebe aso ke nangpi. Bang aso ke methang arideng si, methang longri arlo si nangdodun mati di. Si bang aso ke thangbak ave pen ke vangve. Dak alanglitum tangka maha do si dak karbar nangklem si vangji. Lasi atum punji dotang. Papon nang. Bonta me la arnisi ke nangpipedet tame arni vangle vanglote halaso adim along pensi makeup detji. Lasi bang aso nangpipe. Non ilitum ke kavedet si keklem mati di, le chohang nangkok tilo. Laso kechehang ajoine pen ta penang an ta problem dokok ti tilo. Lasi klem pamelo pote la hem isi ke reng un. Reng un labang ke. Asap ke problem ji abang ke la season unseason do. Hala ho cholo. Unseason ho cholo problem ji ke. Lapen kaprek ho pen la-an problem avelo. Lapen ale kedo ahormu, lapen ale kave ahormu, pu ta chongbong si ingsai dun nangpo jo. Je arnisi nangdet ahormu si keme ma mate regular kebi si keme ma hala ta langdam nangji. Lalo hala abang ke. Lasi penang akorte ingjir nom ta non abang ke dopiklo apot ining arong dumpiklo. Lasi kadokave ta non council aphan chokha dun ke kam si avelo. Non ke methang pima ale doji halaso angdeng si dam nangpo non abang ke. Council aphan ke non abang ke chonghong ajoine si non ke arta ta dobomlo. Osomar ta dolo, donrap ta dolo, pusi chondam damjam ateng son lo je non ke. Teron Sangho, neli nang-arjulang ladak. Nangli government job kelongji aphan, government asaikhi kelongji aphan nangli ko-an lo chojok dunlo, interview pidunlo. Setame laso interview pidun setame nangli longledetlo. Longledetlo. Ta longledet angbong setame nangli chor, nangli somar, nangli hem, nangli rit kesosolai aphan abang ke nangli mo pen pulo boiler abo chojor, local abo chojor, lang-ok chojor pen tame nangli hemtun chepangreng pluk. Council aphan chokha jokplot kali mati. Kalanglo. Lasi dak jasemet lahelo. Pu Ronghang Sangho kehai Lumbajong arat aphan nangli, alangli pulo council aphan chokha jokplot, EM CEM aphan chokha jokplot pen kemethang akeng jongsi charchaplo pulote, beha na jongsi hungnulo pute, ilitum Lumbajong arat tame chingthur un, alangli kethan ateng pen ke. Nangli kopisi rat aphan non ako alangli lamhoi ateng pen nangli pilo kethanji, kepeklar thuji. Mate chorolo. Encouragement kipi thuji. Chorolo, laso lamthe pu Teron Sangho kehai aphan thot karju alamthe si neli along ta vangthulo, lake bepar beha alamlo di. Lasi ning arong alamlo labang ke, laso atopic nongve ilitum kethan long ke. Ahok tema, council, autonomous council itum along dolo. Sita neli kachechardun pini, autonomous council along halaso avarsai kelongdun. Dak ilitum Karbi atum ke 90% atum ke laso avarsai longdunde. Contract punon, sakori punon, kaprek kaprek hedi. La 10% lason angbong si laso avarsai longdunchok. Sita hemtun kachepangreng along neli kachechar dam abangke non la 2024-25 an abangke monit atum penan kacharli ke tang pen bepar behanang anatthu kengkam chejorlo. Haladak ali kelong ladak ta isi chetheklong pensi non pini ilitum theklonglo. Karbi atum riso ejang lapente sarpi sarpo atum tame jakong do chedan ke dak hithi along vanglo. Lasi non lohan kachejor asarpimar atum ta dak ningkan 10, 20 doklung pen arnivang mane pachimit mepin pen laso lohan kachejor pen ta pini isi alam abangke la ahemtun asomar atum aphan lo pacharli. Non nelitum kedamtang apor ahut ta theklonglo hala kisele halaso Ingtipi he. La Pukhila Ingtipi. Oh, Pukhila Ingtipi. Alangli sarpi hala Mekhri Tissopi pu, alangliphan ta nelitum chini, pu chepho chiro ason ta dolo. Alangliphan kethekdunlong ke non isa alangli ko-an aningkan pen chepaduklo laso alohan kechejor pensi non alangli sopilo, Pukhila Ingtipi akehaipi ke non pini la khela pen nongnam vanlo, lapen ako hala isi abangke council pen abang isi langponlo, tema sakori ta dak pensi longdunlo. Lake alangli sarpi hai ni Mekhri Tissopi aphan ta choro nai. Alangli chepaduk ponlo. Lason nangthaksi kaprek kaprek sarpimar atum tame lohan kechejor pen ta ale do pusi dak arnivang te ilitum ta chonam damlonglo. Labangke isi mepiklo. Si non ako adunthu vangthu non Pu Teron Sangho kehai kethan abang ta, mane lohan pen badet tame ok kachejordun. Kedamtang apor ahut abangke longhong ok kachejorsi theklong chot ilitum Karbi atum. Tame non abangke broilers tame maximum market tong konama develop adim along abang ingnidun hailo. Kaphere ketherak abang ingar chetlo ilitum. Pi apot ma pulote pini sungtanglo. Ahok lo neli maheta pulo council pen isi abangke laso avarsai kelongdunde atum dopik sitame komane ahemtun ke theng lohan kachejor pen ta chepangreng nangkoklo. Mante longhong chepangreng, nane vo chepangreng, lason ta choklem nangkoklo. Tame council pen ke mane ilitum 90% a-Karbi atum development ba avarsai kelong nangji adim si dak 90% atum abangke halaso council along avarsai longdetlo. 10% alongsi dak longdun chotlo. Thekre muchot atum, konane plangpi muchot atum ke sakori sitame tangka pen chopalar sitame ilitum ajakong do, halatum si longlo, contract tame lasonlo. Sitame pini ilitum rong rup along thekdam longlo pulote konane hajira kachedun, tika chedun lason pen ta hemtun chepangreng do. Sitame non halaso kedamtang achiklo Sukur Sing Enghi aphan hala Mumding atum apran armut dadi aphansi kebor-ilo. Keche atum. Oh, keche atum. Amat laso ara lam pensi non pini ilitum hithi along ke lang ok yo hithi along ke bon klaklo. Ako mesen lo la. Oh, di. Kali mati. Kalang, kalang lo, hok lo. Halabangso arni jongsi keche kebe adim along, oi, emethang Karbi Karbak le dodam pusi lason ghotna avedetji. Oi, avedetji. Oi. Di. Bang aphan adim aklong kepek ajoine si non, oi, emethang Karbi Karbak ke areng ahu kesonanglo. Oi. Lasi council asor ta, oi, chetherak set nangji. Oi. Lal he. Kipu ke Sixth Schedule pu. Keche kebe aso aphan ke arlo arlo pen ke patta keron lok, kepi lok. Kalang, kalang. Oh, masi laso ilitum chojor cholang abang non pini, halaso Sukur Sing Enghi akehai abang areng ahu sonanglo, aphrang ejok chilo. Kopai me arnam kerapdunlo hedi. Amat laso pen non abang ke council atum ingkir cheklo, mesenlo. Amat laso pen abang ke Karbi atum ta ansosi aning ipung ason chepaklanglo ba hithi ba longri longpa jongsi cheraikom ne pulote laso hithi abang ke so Karbi atum aphrang vang nangpo pu mathasi non pini ilitum theklonglo ke di bojar along ta. Power house na ta Karbipimar atum ba Karbipomar atum Inglong akhei atum ta non nangbar pensi ladak hithi along theklonglo, ning arongpiklo neli abang ke. Laso along thaksi mane non alam alam lo, la konama ok kejor pen nang meme meme adim ke la tovar along ta ilitum theklonglo. Rongkhelan along abang pu la Teron Sangho kehai tame lake alangli ningkan kepre pho alangli ke dak lason abepar keklem, alangli si experience longlo. Experience. Oh, dak kopisi ale doma avema lalo he. Oh, lasi neli hala bepar along keklem ale do pu alam abang ke neli isi abang ke ako ke kepaklang dun kangtung. Mane tu hala Sukur Sing Enghi aphan jitu la areng paso dak pen amat nelitum tame ning ipung asonlo. Je laso hithi along kopi pusi lason ilitum keche atum aphong aphong tengkheng verlo pu. Amat nelitum Manja hithi along ta neli mata lang-ok kejor dun pu Kathar Sangho kehai tame nelitum chelangsi abang kethom phli ni do. Nelitum labang ke isi nelitum social media along tame, news along tame nelitum nanglitum aphan nangtheklo. Oi, oi. Nanglitum rat aphan isi kemesen si kejapon. Oi. Amatsi neli dak ale do ba akelos do, laso adim asap un neli than chom kangtung, mane Karbi Anglong arat aphan. Je bepar along nelitum chelang dun nangpo. Ladak ko-ansi ale doma, akelos doma neli asap un mane assembly he neli paklangji pu abang ke. Si hadak mane keche atum lasonsi mane aningkan ningkan si latum laso lang-ok bepar pen latum dak mane tangka, Karbi Anglong tangka pen latum alak alak tangka ponlo. Hala dak Miya atum bang pho bak do, dak ok kejor. Mane kenang onglo, arnisi carton phli pho alang ok nangdet. Lasi carton isi along abang ke 40 kgs do. Lang-ok hadi. Lasi 40 kgs along te ilin along jongsi alanglitum mane phokep dei. Phokep pulote ko-an ho, carton isi along 40 pulote 2000 longloklo jo. Ke carton pho pulote ilitum arnisi si 10,000 jo. Bang atum. Bang atum la-ansi ladak ale long. Kakomai. Oh, kakomai lo. Ke laso kakomai ke nanglo sini kali, adap pini ghonta isi ba der ghonta. Pen ako aningsam ghonta kethom ba ghonta kethom ra chitim anvel. Sitame neli 10,000 pudam la 4,000 le dhurim chot sitang. Arnisi angbong 4,000. Oh, neli 4,000 dhurim po. Pulote chiklo jon along ni thomkep apot ilitum ni thomkep pen lo, ni ingkoi en chot na. Ni ingkoi en chot na. Ni ingkoi pulote ilitum lakh isi lo jo. Laso Miya atum bang kakomai. Ilitum lang-ok wholesale kipi. Oi. Lang-ok wholesale kipi ni. Oh, la retail atum sar labang ke. Oh, labang retail la atum lo. Retail atum lo. Dei, la kangthan atum he dei. Oh, la kangthan atum dei nama, suppose neli ason tame ladak jor po. Retail hadi. Ilin along phokep ba ilin along koi pusitame. Latum arnisi alongsi 4,000 pulote ni ingkoi pensi lakh isi. Lakh isi. Anke ilitum a-Karbi atum ke labang panungkup. Anke hajira kachidun nongson arni keso, arni kejang dut chok ta, arnisi along 500 ba 600 palongle. Ni? Ke bang arnisi si bang 4,000. 4,000. Oh, ha abin alongsi bang adi, laso ingni lun. Ingni lun. Ingni lun. Nang le sini ta kali. Di, lasi neli bang ke kachiningri kangtung bang ke Karbi atum non ke sakuri aphan bang ke kopai do atum si longchotpo ba tangka ma si mane do atum si longchotpo. Lasi mane hem pen hongbar nangpo. Mane lapu ini lo chari ta pu a-certificate chibikok aphan te la mane la bepar behan athu. Mane ilitum cherai kom theklo pulote kichi kibe ta dak mane nangludun-elo. Nangludun-elo. Dei. Lasi neli bang ke asap o pajirmi jam chokpo, kichi atum ilitum neli aphong phong laso alam rilem dia asonlo, neli hala kedamtang apor tame neli ningjelo. Je kichi atum Karbi Anglong along influx dopiklo, nangbatpiklo pu ilitum chethanbom. Konat pensi nangbatlo pulote la hithi along pensi bisi bang ke abar sai pider pon ajoksi, la influx nangbatdet pusi neli pudam angtu. Kalang. Mane jok ta ladak check dun bang ave je inut lahai kichi atum dak voter ID do ma ave ma. Mante ladak konat pensi vang ma pu ilitum check che. Anke hala ilitum a-Karbi atum mane kisuman a-Karbi atum dei. Ehak atum ke matha atum pen. Hala longle list kipi laso keche aphan ningkan mane 100 atenglo, 99 years. Latum 99 years pi pusi pa balonte chi ningkan si latum bisi bisi latum 2,000 bak si longtoji. 2,000 pulote ningkan 100 pulote la ko-an 2 lakh lason a-target pu amatsi la ningkan 99 ba 100 years lasonsi latum mane hedi ekdom pabar-un det. Kalang, kalang. Ingkalo dak isi bang ke laso patta pidun bang itum munthi det. Lalo he. Ahok lam lo. Anke Laso kechi atum ke bang agreement detpo, nane, jitu poisa ram rongpo. 99 years dak agreement kuri detpo. Anke laso kechi atum kopilo ma hem kimpo mati. Room along ako bhara pilo pulo atum ke. Oh. La ehem, ihum ahem ta room kep bak bonaipo. I room alongsi chiklo jon 1500, 2000 atum bhara enthupo mati. Enthupo. Oh, alang ke 2 lakh vet. Anke laso amia atum kopilo klem thui ke, mo pen lason na ok nang jorpo. Man lo. Oh. Ok nang jorpo mati. Lang ok along det kali atum ke bi ok ta do, broiler ta do, item an ta. Amatsi laso amia atum dak pensi ali kelong mane chehang bomlo mati. Hithi along ilitum ke pekdetlo mati di. Karbi atum ke ketherak pen chenglok, kaphere pen chenglok. Mane la ekdom koson ma standard chepaklangpo. Hithi along la haidet ti mane klem haidet. Kalang, kalang. Kali mati. Kalang. Lahai abang ilitum, mane non cherok tok pen ilitum laso bostu abang ilitum mane chethan nangpo, mane ilitum hem pen hong nangbar nangpo si neli abang ke Karbi Anglong arat aphan chunning kangtang. Choro lo. Kathar sangho, non la alangli Ronghang sangho kethan alam sitame ahok lo. Beha bepar keklem pen itum chihunghe pulote council aphan cho akhalor pen ke ilitum lake bill kelongle. Interest apoisa kachoram pu ansi duklut pulo ke. Setame bepar na jongsi itum chihungdunlo mo pen Teron sangho pu Ronghang sangho kethan ateng pen pulote lake emek chingpu nangpo ilitum Lumbajong arat tame. Jasemet lapen Karbi Anglong arat ta emek chingpu nangpo. Setame kamanghu memenei alam abang ke lahelo. Kedamtang lang a-ok alam ki, lang a-ok ahithi along alam ki pen ajo. Halabangso Inghi sangho aphan ke di, mane areng baso daklo. Chorlo lo lo. Kopai me chorlo. Oh, te, kopai. Mane kepathilo, angdeng lo he. Oh, lalo. Oh. Attempt to murder lo. Oh, attempt to murder lo. Seta halaso alang ok alam ki ahut kephovek ta bazar committee amonit atum lo. Kalang. Setame Kathar sangho neli nangliphansi nang-arju ingtung. Manja hithi along tame puthot labangso alam ki mo aphi Diphu ason klang nangnelo pu. Nanglitum penang an chepiduklo kedam hadak. Seta hala non areng esovek abang ke non anta me pame melang. Bazar committee atum cheteng me-erlo. Every, mane irui pen ephong ahut ke Friday abang ke keche kebe atumsi hadak ako nangkangni thuji aphan ahong atovar kethuthu ason. Si halaso aputhak kopilo nangli puji? To. Aphrangsi pini ladak chihu chipu ahongjai along neliphan ta nangphapon pen neli nangchetongdun long apot kadokave aphan ta kero pilo. Lasi non ke Bihar bepar aputhaksi ilitum chingki thanponlo. Lasi lake ahok lo non ke, non neli phrang jong lapu Ronghang sangho lapen Teron asangho alanglitum keningje alam kadokave ta ahok lo. Si non ladak bazar committee atum Manja along keklemthu abang ke alom ovet pensi latum a-sentiment abang tengnedetlo. Mane kopi pusi latum katengne davrelo. Lapu tangte ladak ilitum chini nangpo. Hala ilitum Karbi akhei atum haladak bepar beha keklemdun atum dolo. Lapen ilitum japonlo, alanglitum ta ning hang pen klemlo. Seta hala ili Karbi akhei atum abang ke chongda chot pensi laso bepar beha chopangnidunlo. Dodunlo. Lapen hala bazar committee atum Miya lapen Bangali atum aphan kevan bor-i aret latum la sentiment katengne-idet abang ke halatum abang ke tangka maha pensi bazar committee atum aphan kebai dokok pulo. Oh. Kalang, no? Laso pen ajoksi hala emethang akhei aphan chetengnedetsi tangka si kethepo ajoinesi latum abang ke tangka ajoine pen la bang akhei aphan padolong nangnelo pu nelitum ko-an ne kachesong sitame latum patepek si non latum klem bor-iji aphan mathabomlo. Lason thotsi Kathar sangho. Kedamtang dak Diphu along lang ok alam ki ke lahai phong kali aphrang lo dolo. Kalang lo. Lapen lason thakthaksi Roy Bikari alam ki nangklanglo. Lapen lason thaksi Sri Mongol alam ki nangklanglo. Ta alam kedo-o angbong pen tame ako, mo pen nangli kipu ason thaksi organization ta dopik, kaprek kaprek organization do. Ta tame kopi apotlo la. Sona cheplang ke pulote, mo nangli kaningje alam si chekok tahai. Kalang lo. Lasi hedi sir. Laso along neli paklangthu rat aphan ke paklangthu kangtung abang lalo. Nelitum bang 600 aphan nanghanglo. Bazar committee atum. Acha. Nanghanglo, haladak nanghang pen kachingki along ahut abang ke alanglitum pu abang ke lalo. La trading license kedo atum aphan bang 4 do. Latum aphan an ke dak papangni long asonte mepikpo netum aphan pusi alanglitum pulo. Tangte hala Manja along bang 4 vet tong trading license ke dolo ma. Tang Diphu along si ke-ong lang sir. Te Diphu along ta itum un an abang ke methang atum le bor-i nang pu pen ladak bor, ladak ingkir chek aphi. Halatum hadak kangpuji pu ke lake. Aron, alam lo. Aron masi kalidet lo. Aron, kalang. Ante ladak Diphu along areng sobong lo. Di. Dak ke areng sobong Karbi kalidet ma. Ma tangte Manja ahithi along ba akaprek adim along pusitame Karbi Anglong angkangpi along Karbi atum sungdetlo. Bepar beha kechoklem pen ajo. Ante halatum sobong atum tong chesong chot nangpo ma. Halatum detlo ma Karbi ke. Ilitum ke Karbi kalilo ma di. Lasi lahai athe pini ilitum enponsi. Hala ke phovek abang ta Karbi lo. Ako Manja along ta mo lason thakthak phodet na. Pu laso pensi nelitum haladak ta chesong thiplo pini arni anta. Lapen pini arni an hala ok mo pen pubom boiler a-ok kangthan pen kejor. Bi-ok kangthan pen kejor. Lang a-ok kangthan pen kejor sitame nelitum hadak abang ke non mat ke un an ejakong do-an abang ke kadokave Karbi akhei atum aphan pachini bomsi alanglitum kadokave ta nangcherapdunsi lapen ilitum party APHLC pen ta othip ajok pini arni abang ke hadak Manja along abang ke laso angdeng along abang ke ilitum Karbi lapen Inglong akhei atum ansi jorpon longbom. Lapen kehai lapen mo pen hala aruitin along la Friday arni ni. Laso avo kevan aputhak ta boitai boitai lo nelitum bazar committee atum aphan kachingki. Acha, acha. Sitame latum kopi kopuson pen lone. Ali tong tangka tong kecho-endet lone. Mane kopi tong latum kachingki lone sita netum la Mi akhei aphan, Bangali akhei aphan arjulo pute, bazar committee a president secretary atumsi netum aphan pavang bor-i ra titi. Lasi netum kevang. Pusi atum ta chethan than. Acha, acha. Lapen pini neli kadokave alam neli vai dakpo la kejor kelang ok ahin anan abang. Lason anan si dak Diphu ahithi ta nelitum abang vanglo, dak tame power house mo pen pu Ronghang sangho lapen hapu Teron sangho atum kaningje ason athak ethan power house nata nelitum vanglo ladak ta ilitum akhei lapen Inglong akhei pen badet bang akhei Miya lapen Bangali atum dak ok kejor dolo. Amatsi ladak ta nelitum alanglitum aphan than pamelo. Lapen lason thaksi haladak Rongkhelan ahithi along ta. Hadak ta hem arlo amatsi long 600 latum kejordun do. Sitame nelitum than pamelo, netum Karbi akhei atumsi chebor-ipo, ne mo aphi itum ining che-oi mo avedet nangji. Apot nangtum ingsamjin pen, nangtum iri pen, ladak netum mena Karbi atum le bor-i pen dolong asonte nangtum aphanta thang ning oi mo avedetji. Pu amat hatum ta isi understanding mate kematha alangtum ta ajakong do pot tahai po, amat atum ta methang iri anlo. Lapen power house along sitame lasonlo, dak ta inut banghini dolo, dak ta nelitum toi anlo. Acha. Laso pen aphi non chiklo jon la nelitum ingkirdet pen, chiklo jon plengkaikai aphi abangke, ako nelitum aphan birta nanglethulo. Acha. Nangtum jongsi, APHLC atum jongsi boiler ok kejor, bia ok kejor, lapen lang ok kejor, netum Miya lapen Bangali aphan jongsi nangpadolongle putangte, lakh 5 pen lakh 10 ke netum nangpidetpo. Mane nangkechaklo. Nangkechaklo. Ante, laso lakh 5 pen lakh 10 nelitum endet pen, Karbi Anglong ili khei kachinghon pu ajoine si nelitum keklemlo. Ante laso lakh 5 pen lakh 10 nelitum endet pen ilitum akhei aphan chojordet lasi keme ma, en-edet si kemelo. En-edet si. En-edet nangpo. Lasi laso en-edet si keme pu ajoine si nelitum pini arni ta en-edetlo. En-edetlo. Lapen pini ke Laso nangkechak alamthe abangke neli kadokave Karbi akhei atum aphanta, itum APHLC keklem ke Karbi akhei aphan ahoksi keklem pu. Ahokpet pachini aphansi nang. Karjap. Ahokpet aphansi nelitum karjap, methang akhei si asontin ta choklem nangji pu ajok, neli pini laso ahongjai along pen thandaklo, laso alakh pho pen lakh kep ke nelitum APHLC ahin pen ke dengponpedet. Chorolo. Laso kedengponpedet ajoksi, pini arni ilitum Karbi akhei atum chojor cholang, ok ahin anak ke, joike pen chojor longpoplo. Joike pen chojor longpoplo. Jongsi nelitum la lakh pho pen lakh kep ende asonte pini arni ako methang akhei si sungli pu mati sa. Kalanglo, ahoklo. Oh, ahoklo. Dak chibhongpo, chithulipo, chithatlipo. Ahoklo. Athema la lang ok kejor lapen bi ok kejor, lapen boiler ok kejor lake kangthan ahormu pen. Oh, kangthan ahormu. Te latum nokik ako nopak si nokik nopak orlipo. Oh, orlipo. Risim orlipo ke. Orlipo. Anke la pini aning thi te laso risim humlipo. Itum Karbi akhei aphan thupo. Thupo. Di, ahok, laso kachematha dam pen ajoksi, nelitum abangke laso lakh pho lakh kep ke, emethang akhei si kethelak pu ajok, pini arni ta nelitum dengdedetlo. Chorolo. Chorolo Kathar Sangho, Karbi Anglong arat lapen Lumbajong arat atum tame alangli kethan alam ining rochop. Lapen ladak ke itum social organization atum, lapen a-party tin atum tame, labangso keche kebe atum kaita bang nangka-offer dodo. Di. Pini alanglitum jongsi beha bepar klem longledetpo pulote latum ke compromise nang, netum lagile nangpipo. Lason pen lok, itum la compromise pen lok pen apotsi itum edet elongri kevirji angdeng sama tang. Lasi non jasemet nelitum labangso talk show pen halo beha bepar nang bang nangbar nangpo. Pini chelangdamlo nang power house along abangke ilitum non ok kejor, han parbo kejor abangke penang an dotanglo seta isi alam abangke menthu kejor atum dolang. Lapen phuru athe piyas ta jor thek ke mati nangli. Halahai tame itum capture nangpo. Chojor nangpo. Menthu tame nangli Shillong menthu ma nangli ta vanthe. Jagiroad nangli ta mon menthu kan lo vani. Ajat menthu ta long. Hadak pen van pen nangli ta kejor ingdun lunlo pulote nangli chor nangli somar aphan chepareng aphan longpo. Choro parpiklo. Puthot beha bepa anatthu ke ilitum kadokave pen Teron Sangho ta thanlo. Klem theklo pute ale do. Non hini abang itum discussion ponji abangke lahelo. Karju pon kangtung abangke lahelo. Pu Terang Sangho, lapen Rongpi Sangho. Terang Sangho aphan arju aphrang ko nanglitum arong along. Jitu niki non porthini akemang pu pen ajok patta keron. Patta kejoi pensi keron pule he. BJP atum, Team Karbi Anglong atum seta patta ke lake aphrang pen akejoi ni. Ta mane la-an arni pen abangke latum ke poisa pen lok lok lo bon arokom. Ni. Tangka pen he. Hangjolo. Lasi patta ke binong et ke akejoi si roni. Nanglitum arong don ko-an atum si kelonglo. Mate BJP atum tong cheron chot ma. Laso alam abangke pu Terang Sangho lapen pu Rongpi Sangho along kedampo, pen Kathar Sangho along kedampo. Lasi nangtum bangthom aphan, aphrangsi neli karju nangtum Terang Sangho nangli ahin pen putha. Chorolo sir, neliphan tame piningve lapuson talk show along neli men taram ponsi Karbi Anglong keduk kesung alam chethan amang pu ason ason alam itum matha ponsi piningve ingdeng pho an dak neliphan nelilo, athe itum dak havar along. Bekoi lake phurthimi akemang. Phurthimi. Non phurthimi akemang. BJP sorkar atum kedobom lapuson patta dei. Lapuson alam neliphan karju apot neli ahoklo, neli penang Karbi Anglong arat aphan kethanji aphan ninghang. Athe pi apot ma pulo tangte, patta alam abangke non penang atum chethan akejoi si kelongpo. Akejoi si kelong. Hala klemkle pin atum patta chedenglong atum akejoi kelong pusi chehok atum do. Sitame nelitum ta klem binonglo. Lapuson patta ke akejoi le kelong kali. Ahok la tema. Non lapuson un hoi atum Karbi Anglong arat atum anuttin kedo adim patta kave pen ajoine penang kesung dolo. Tame inut banghini keklem pen ajok 100% angbong ke 50, 60% ke kelong atum dolo. Sita itum Karbi atum kelongle atum dolang. Dolang. Pi apot ma pulo tangte, mo pen hejong le chethanlo atum party na chelang dam. Plakbong. Acha. Plakli plakbong lapuson ke dolang. Non neli kachini dam ateng pulo tangte athe penang atum nangli pen neli jongsi council along keklemdun thek. Nangli pen, nangli neli jongsi EM, MP, MLA pen kopine kachirap do pulote nangli patta daro kelong tame joipik, ahok akejoi. Sitame nangli pen neli jongsi MP, MLA, CM, EM pen poriar kali, mar jepho chiro ave pulote kelong sungpik khangjang. Pi apot ma pulote nelitum kelong ahut ta lapuson je akejoi si keron pulo, nelitum hem pen kachehelat abatai abatai, form ka-fill up nang abatai abatai, SK Mondol along kedam nang abatai batai, lapen har NOC kachiri dam nang ta abatai abatai chehisap dam pulote akejoi kali, sungpik khangjang. SK aphan kachingki dam ta joike alam kali. SK nangli pen neliphan nangchinine. SK aphan kiri dam ne konat konat lo ne. Lapen to NOC. NOC form kiri dam ta konat konat kilo ta NOC form ta akejoi longle. Sami monit atum klemkle pin atum ke akejoi pusi pudam. Sita akejoi kali. La kelong tanglo netum longlok la ajat pen sitame klem chipiduklo, nangji nangji pu ajoine si klem chipiduk pen netum longloklo. Lapen keklem thekthe atum. Halangtum aning chiduklo, je netum tame emethang kelongji aphan ke jene tene. Bonta epuriar aphan, rong asor aphan penang atum kelongle dolang, non netum arong ta. Pi apot ma pulo tangte, alangtum aphan ke kopi dong kamatha lone. Hoito alangtum APHLC aphan support pik tahai lo mene, neli kachini dam ateng pulo tangte. Dei, BJP aphan or jithan dak tahai lo mene, netum ke BJP aphan ke netum ke vote jokje, BJP aphan ke netum ke ning dokde puta latum ningje chai lo mene. Pini arni tame non netum adung arai kelongle atum dolang. Dolang. Pi apot ma pulo tangte, neli mathalo je alangtum bike koi ke kachirap dun, alatum aporiar angbong CM, EM atum pen kachirap kavedet pusi neli pudampo he. Achair sita alangtum council pen kachirap dun avedet ajoine si pini arni lapuson patta kelongji aphan sungkrung khangjang lo. Non kelongle kadokave pulo longpet, akejoi pen longpet pu kelongle dolang. Neli amonit a-proof ta van thek. Jongsi nangji pulo tangte patta kelongle atum. Non ke ladak ke town area kapuri atum ladak Taralangso matlo. La langdam pulo tangte itum dak KCS compound arai kedo atum. Lahai atum long vang. Lake longle binong lang neli pachobai kali. A-proof nangji pulote amonit ta neli van thek. Alangtum patta kelongji aphan sungpiklo, komat aphansi kachingki dam nangji ma. Sungpik khangjang. Lasi alam et ke non itum matha dam pulo tangte Karbi arat chinghon nangji, chinghonpik, Karbi arat aphan chinghonpik, pu non CM ta ningjever alam lo. Ma MP ta ningjever alam lo. Ne ta Karbi ke dei, ne Karbi aphan chinghonpik. Kachinghon angthek ke klangkledetlo. The patta si kenangji monit atum hem jongsi chukim tanglo pulote patta ajoine si penang atum ke kedo ning hanti kave atum ta do. Sarpi sarpo atum ke tonon osomar phirpo atum chinine he patta alam ke dei ma pulo. Sitame non akesar atum ke patta jongsi ave pulo tangte laso akamatha kesung dopik lang non. Lake non ke nani atok pu kalilo. Kadokave chinilo mate la itum kelun kekan, KCS compound pule pu ta sita henonelo. Arai kedo do atum ke achar pu ta kalilo. Lake bike koi ke neli la rong gaonbura atum ta choningri kangtung, rong gaonbura atum ta langdun chet nangji apotlo. Pi apot ma pulo tangte halatum ke thekthe chinine pule pudamdetlo na. Lasi neli kepudamji kangtung abang ha sungpik khangjang patta kelongji aphan. Ta mane non an nanglitum arong pen tame patta kelongle dopik lang. Dolang, dolang. Rongpi sangho, alangli Terang sangho already itum aphan than ponlo lapen Lumbajong arat atum alanglitum ta patta longle do-olang. Son thaksi Langmili. Hadak tame arong dopik Langmili area ta. Area thepik Langmili ke. Dei, prai rong 30 arat do. Nanglitum arong ahin anat labangso Team Karbi Anglong atum mate council pen keron pon labangso porthimi akemang longle apatta ko-an atum si kelonglo, mate BJP atum si longchong ma? Nangli than peklar. Oh, kechengsi akero pilo sir, nangliphan apor pipo. Lasi labangso porthimi akemang labangso aputhak kethan ahut te alam dingpik sitame neli un-an pen thihek pensi than-ikpo. Neli kachinidun ateng pen. Non nangli nang-arju-iklo neliphan, neli havar. Non nelitum Langmili a-PS lo neli abangke, dei. Langmili havar pulo. Si Langmili lake kahelo-o kali sir. Kalang. Diphu, dak Lumbajong ke Diphu. Ward number 4. Ward number 4 lapen ke ward number 11 laso dak lo. Town arlo. Town arlo. Town arlo pulo. Hala dak ke nelitum aphan ke porthimi akemang pu sir dei. Halabangso aron nangpaklangkle lang ako si nelitum aphan ke hadak ke patta nangpipo pu, sin 2019, 18 laso along sir. Lockdown laso aphrang. Acha. Nelitum aphong aphong laso pen aphrang la nelitum jitu hadak rong nangchukum 2000 8 mati sir. Dimasa aron chepho si nelitum dak nangchokim. Alongle kethe-o kali sir. Idon don along pen akethe muchot kachikrong atum chiri si. Lapen ke mane mane ke dorde lo chiri phar asonsi alongle do. Kethe-o ta kali sir ta. Konane anglong anglong achiri chiri pu kali. Achiri chiri pu kali. Tumi laso along, laso alongle nelitum 2008 aningkan hadak rong chokimlo, laso pen nelitum lapu dobom, dobom, dobom thakbomlo sitame 2015 aphi, 16, 17 along BJP atum government nangdolo pen ke. Laso aphrang mang hadak patta aphan along asopso hadak hall bikok do ya. Sitame BJP government nanglelo pen ke nelitum hadak patta nangpipo pu nangchechak si nelitum chingki chethanlo. Halaso ahut Land and Revenue in charge lake Karbi Anglong Autonomous Council along non kikibom MP akehai sir Amarsing Tisso lo de. Alanglilo laso ahut ke Land and Revenue EM ke. Department EM lo. Halaso ahut si nelitum chingki chethanlo, apotsi aphong aphong kachingki chethan, aphong aphong chingki chethan pen. To nangchechaklo alanglitum. Ta lockdown aphrang nelitum aphan nangpipo pusi alanglitum longle nangpunlo dak. Che-en nangvunglo. Che-en nangvunglo nelitum aphan idon don along ko-an doma RV ake puthe sojur konat ma ke puri, Baghmari area ko-an ma ke puri, dak angbong an ke don ko-an ma inut aphan ta bat belo, poisa sa sikai sita, en ela kejoi pulo. Mo pen nangli puson si sir. Patta ke kejoi mati sir. Mati aphrang mane kejoi ma puson mo nangli puson. Ahok. Lasi halaso ahut akejoi pulo nangpu. Sitame halaso ahut nangpunlo. Enge nangpundet aphi ke. B.Pharm alo ta nelitum aphan akejoi nim ti sir. B.Pharm alo ta nelitum 50 kachirung keche. Lasi kachirung alam chethanlo pute non an abang ke, apatta abang alongle alam ti sir di. Tame non an chethanlo pute nelitum 3000, lapen 3500 an bak idon don abang kachirung tang do-ik-etlo. Etlo. Sitame pini arni ta nelitum. Pini arni ta? Laso patta long-ik-etlo. Pulote, aphong, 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 aphong nelitum kachirung. Mentuni chokchelang, mentuni before bodet tanghong, mentuni ason pongpik nelitum aphan. Athema neli klardak pen neli pudam-i pu abang ke di sir. Mane Langmili a-PS ke di left right atu ta di kaita aphrang pen ta regional lok si ke hai. Regional lok si ke hai. Laso a-polling ke. Apotsi laso nelitum ke non APHLC asong amahang, political party amahang theklo pu pen ke, nelitum Langmili ke kecheng aningkan pen masi APHLC ke hai. Ke hai. Amatsi laso apotsi nelitum aphan ke la nangkepanung party ahin nangkeplak ma pusi neli pudam-i. Nangpipe non pini arni nangpipe lang. Anke non ta non hejong ajirding o alam lang irui ni. Ba irui sose chot. Aphrang ke chethan lilo neli pakapjal hedi. Laso aphi pachiri chat pasap so hem. Taralangso along. Festival aphrang aphrang January chiklo. Halaso ahut ta patta keron-i pusi dak adon adon nangphala anuttin adun thaini pu nelitum Langmili arat ta che-oi choklo. Idun esa. Acha. Dun-ik choklo. Sitame hadak abang ke patta keron kali sir. Achi sorsar hadak ke. APHLC asong abang ke sorsar program pina. Oh, hadak ke. Patta keron kali. Kopilo nangpudun ke? Anuttin aphan ke dak ke mai lang ron, elo pu. Non ke sorsar kali BJP government aphan. Neli direct pudam-i. Ke sorsar kali, ahok alam lagi, alanglitum charjuni. Hadak ke. Ahok lo. Patta keron-i pusi, keron-i pusi nelitum adon adon monit nangkehang. Gari nangketoi. Hadak ke lerok apor ke kali. Pipe pupe pibom sorkari gaonbura pu dum sa. Anke nelitum Langmili along ta longdunlo. Nelitum sorkari gaonbura. Non ta alangli nang laso video theklong pute pachelangji na. Alangli nanglonglo sitame lak Lumbajong along sorkari gaonbura ko-an le do bangphu bangthrok an pibom. Tame rat aso lapen ke rong asar aphan ke pipe. Pipe. Non nelitum along Langmili along ta rong 17, rong 17 do. Halaso arong asar along le, arong arat along le. Anke laso arni ta kopilo nangpudun ke sorkari gaonbura ron chotlo. Bangphu ni ko-an ni Lumbajong an angkang pen. Anpar ke nangtum rong asar le nangpachiron nang arong arong. Nangchongthuilo. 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 Pini arni an ta nangron re sitame mo pen than thulo. Non irui sose chot ba rui ni aphrang lo. Ako nangthan thulo. Pudam nangkok ko non rong asar aphan ta charju sila nangne. Neli angton aphan pupe neli chinine. Kami neli rong. Dak neli ahawa. Ahawa. Langmili aphan chipu nangkok. Rong asar nangpuilo neliphan. Nelitum aphan nangpuilo. Nelitum tangka chirung nangji. Pharo kethom thom. Nelitum patta kachiron aphan, nelitum CM sir aphan chophan na. Pandal kekim aphan. Pharo kethom thom poisa nangrung sa. Adon tin lo ke angkang pi lang million. La rong krek throksi. Rong krek throksi na lake sa. Bharat pen. Oi. Jo lapu jo. Sitame non ruini bak dokai lo, tan non anta thang abirta ta tangka kechirung lam lo. Apot ta kalong ya lam lo. Lasi neli kipudai abang ke neli ahin pen abang ke sa kadi. Lapulo. Nelitum ke dak town di, town pu ward number 4, lapen ke pu ward number 11 laso dak alongsi dolo. Angbong chitim si dolo. Sitame angbong. Itum abang ke rural area dokok. Town committee kalidet. Anta itum town angbong si do. Town angbong. Medical college ke itum, town angbong itum dak. Sanang yun phari keng pada bang. Unlo mati. Oh, la, la. Lang ketibok adim, te nelitum si laso purthimi kemang along. Apot ta kalong onde pote Karbi Anglong adang pi atok ano lo do. Akar correct. Ko nasi kelong ko hok lo ko nang ko. Neli ahin pen abang lalo sa. Hok lo. Choro, Rongpi Sangho nangli paklar pon thek apot. Karbi Anglong angkangpi arat aphan labangso purthimi akemang jitu neli labangso patta keron ke lake isi langnam-etlo pulote, kachongthui ta nangne. Kachongthui ta nangne. Lapen APHLC aphan kasorsar longji aphansi labangso amei patta ronpo pok laso kepha diji. Non neli arjulonglo Kathar Sangho, nangli lo vangthulang. Ajahak Lumbajong along patta kipipe ke APHLC a-members lapen APHLC a-party pupo, local MAC along a-file an adaksi khang editi pu ko-an ahok lo nangli? Oh. So aputhak ke pini ke rat aphan thandak nangkokpo. Ahok lo laso nangli jitu karjulong alam ta, lapen mo pen lapu alangli Rongpi Sangho kaningje ta, pen Terang Sangho kaningje alam ta ahok lo. Isi abang ke la non BJP atum keklem abang ke ingnek ta meme. Lapen manghu ta meme. Latum keklem abang lapulo. A-program tin along la chu kedamtang achiklo along la CM interaction program do. Laso program latum MC along tin a-constituency along kedam ta netum ke party langle. Karbi te Karbi. Apot netum ke kanghon isivet, lapusi laso purthimi akemang ke nang APHLC, nang Congress, nang kaprek party pu netum pupelo. Angton akejoi pi lapu. Rat along abang ke keningje jume pilo. Sita non latum akam keklem thu abang ke lapulo. Party langle kalilo. Latum kechoklem thu abang ke lapulo, neli akaprek non akehelo jongdamdelo sa. Non neli methang arong pensi neli chipupo. Mate dak ilitum a-constituency arlo alamsi neli ta pupo. Nelitum arong ke Rong Theso pulo. Dak area abang ke AG Church pu ta pu, lapen Gita Ashram pu ta pu, lapen PS abang ke Roton Kro ME School. Ladak lo. Lasi halaso adim along abang, nelitum arong Rong Theso. Hadak kadokave don phokep ra throk do, nelitum adon. La-an angbong pen patta nangpipo, laso purthimi akemang pen pu pen rat aphan pangrumlo. Laso kepangrum pen form nangpilo. Laso form nangpidet pen, mo pen neli pulo ingnek meme pu adim abang ke, akejoi pen pu alam lo mati sa. Sita adon tin along ta nelitum poisa chirung nang. Oh. Komane abang, kopine pharo pho pho ta chirung dolo nelitum. Lapen aphi pharo thom thom chirung ta dolo. Ante akejoi pute laso poisa nelitum phongni akachirung. Laso poisa komatlo ke-en? Land revenue atum tong en ma? Madangte SK Mondal atum tong la kecho phang holo. Hala ba question nang arju nang dokoklo. Dokoklo ba. Jongsi akejoi le putangte. Lapen CM interaction program along ala akehai Tuliram Ronghang keningje ateng pulote, komane jongsi anam enlo pute ne asakuri pen thanpeji. Ante pini arni komane aphan kangthan ilitum arjulonglo ma. Ave. Kachesorsar alam kali lake. Alangli kaningje tang alam si ilitum pini ke rat angno paklang nang. Ahok lo, nangle pu tame. Lasi laso alang ningje der pen aphi non SK Mondol atum abangke arong tin, a constituency tin le alangtum kam klem ta, edon along pen pharo pho suri isi ke rungsi latum aphan pidun nang. Ante SK Mondol atum aphan ni council pen asakuri alangtum aphan ke abainong piverlo ke ante achiklo jon vang ta. Ante la kejoi pu along pen ta ako rat along pen suri isi, suri hini ke en edon along pen ke lake kopi aphan le. Kopi aphan lo. Lake. Akejoi le putangte ane te nai mati. Ahok alam lo lake. Di. Lapen ako patta akejoi ni. Akejoi ni. Akejoi ni kalang. Lapen non nelitum arong along kadokave don 56 dolo. Laso angbong pen nelitum don nerkep ni aphai nangpipedetlo. Pi pusi nangpipedetlo neli lata rat angno thandak le pu lata. Nangpipedet athe abangke alangtum pulo party langle pulo mati. Sitame haladak nelitum a-area along abangke thekthedet sitame neli si japonlo, PS along president nelilo. Amat lapen hala don throksi atum ta lata ilitum aphan si vote pen ita nangjokdunlo, mentune mentune meeting pen ita nangdunlo. Amatsi laso pen kelang dam apotsi non abangke patta tame nelitum aphan nangpipedetlo pusi neli jongjong chemathalo. Lapen aphi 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 non aphi arjuthu longlo. Amen na neli parno nangkok punon ta jo. Kadokave rat chini nai mati. BJP atum kosonsi keklemlo. Kachesorsar kali lake. Ahok alam reality neli pudak ko. Ahok alam. Neli patta abangke akehai ladak ilitum Lumbajong non kekhibom MAC Johnny Timung. Alangli abangke suhi nangpidun-etlo. Lapen apatta ta longlo. Sita alangli ako lamthe isi pu dothu pu. Ko-an dong ahok ne, laso a message alangli pacharjulong nang. Nelitum a-area along do haladak Rani Timungpi. Laso Rani Timungpi ke alangtum la BJP a-workers lo. Acha, acha. Lapen apinana abangke kene Teron asangho Budho pusi pu. Budho Teron. Te apinana amen lo. Lapen apiso abangke Rani Timungpi. La alangli abangke BJP along active worker lo hadak. Amatsi neli patta ta Rani Timungpi abangsi alangli rideng si chibikok pusi pu. Lapen Johnny Timung akehai keningje ta la MAC ilitum Lumbajong MAC keningje ta lason pusi pu, ko-an dong ahok lo ne. Amuk David Kathar apatta abangke pone pondet non nangli along pado nang, sitame non mat piritha pusi pudam. Lasi piritha pu pudam kopi athe lo. Kopi athe lo. Ante alangtum si Karbi aphan chinghonpi. Nang party lang. Nang personality pinang lo. Ante people lo neliphan non pini apor nang khangcheke. Ante laso along na ako neli puthulipo. Laso BJP a-government ke lake permanent ahormu kali mati sa. Kali, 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 kali. Di. Kali lo lake. Ante non alangtum jongsi itum aphan lapu nangklem pulote, mo APHLC nanghaidet pen ilitum lapu klem nangkokpo ma. Di. Te ilitum ta mo halaso klem re noi ma lapu. Alanglitum ta mo halaso apor. Oi. Ilitum Ang nanglelo pulote. Oh, ante alang lake permanent a company kali de. Akhi kali de lake. Pini lone keremi, pini lone keremi. Pen party ahormu ke kaiketa chelarvoi. Chelarvoi. Te non apor ilitum aphan lapuson aduk nang-inghoilo. Di, alam pen alam. Ante mo aphi atum ke kosonlo ante latum aphan ke. Ahok ke. Di, lapu le ilitum chelang selet araji pulote lake apor anuttin mata do koisa. Ahok. Lasi neli choningri kangtung ma lalo. Nangtum jongsi Karbi aphan chinghon do. Di, nangtum kaningje alamthe pen jongsi nangtum paplengji. Lapu tangte non ason plangvi plangvong klemkledet nai. Kalang. Oh, lapen laso puta neli non enamdedet pen neli case ta pidet un he. Je laso a patta neli men pen apply lo tame SK Mondal pen vang-etlo pulo. Tame pini arni ta nanglele. Lasi konatsi kangbochok lo. Ako halaso Arani Timungpi puta nangliphan si than thudak lang. Oh, mane, komane angno komane angno si kethan si neliphan message nangpilo. Nangpilo. Oi. Nangpalelo alam abangke. Je neli David Kathar patta ke neli hem si do. Apot neli chingki chethan longdet mati ke pipe pusi keningje. Pu alam lo je. Je kopi alam SK Mondal ma, alangli ke SK alangli Mondal ma. Halaso patta ke hai ba. Lapen local MAC Johnny Timung akehai jongsi Laso alam pulong pulote lake keheno. Keheno alam lo lake. Keheno akam lo lake. Ako jongsi alangli pulo pulote immediate alangli phone si call si nangliphan. Patta ke heno patta nangpinangpo lake. Ako kali pute neli case pidet. Case pidet. Athe alangli department amonit ma. Mata ne neli relative ma. Neli don neli rap kali dala. Tane neli property kosonsi alangli biver lo lake. Lake ahok alam lo lake. Aron alam si nangli pulo. Kelang do pulote lo ke kalang lo. So ateng pulote te, sir dei. Mo pen ward number 9 lo neli than beng beng. Don pho pon laso ateng si damjuilo yo. Don pho avelo dak. Ilongle. So ateng bela ilitum sir Ingti Sangho kethan ason. Mane khangchek. Mane khangchekpo. Latum ta kipipe kalilo. Mo pen puson si pharo pho. Komane suri si. Ma komane pidun thekthe pin poisa pi thekthe de ma laso patta pingtung te de. Lapuson ta matha meme. Lapen labangso talk show pen kipu kangtung Tuliram Ronghang akhai aphan. Akejoi kali dalo ante. Kali dalo ti. Arong tin na poisa chirung. Tuliram Ronghang akhai nangli arjulonglo ma. Labangso talk show pen. Non Langmili atum ta bang adon tin poisa kachirung. La-an ta patta longlelang. Longlelang matha. Lapen non alanglitum rong asor atum a, mane abidi kejuthu onglo. Pandal achikimi aphan anta pharo thom thom kachirung abirta longtanglo. Konatsi nangli lale akejoi patta keron lang. Pu Kathar Sangho atum, Pu Terang Sangho atum, sona raksi Ronghang Sangho, Pu Teron Sangho, arong tin mena nelitum report longlo lake nanglitum kapachobai thek tik alam le. Ron pame, ron pamene. Ron pamene. Kejoi patta kejoi ron pamene. Ako patta ke tangka poisa enong le lake. Ahok alam. Keklem nai, keklem nai ke lalo ti. Ra longri longpar kachirai komi aphan pulo mati. Lasi arpu chebaklo de la land and revenue ta. Tenang lai. Mo pen Pu Kathar Sangho kani ason lo. Power do ahut si nanglitum klem tap tap klem phru phru dei la khai kalilo mati. Lalo. Pachingthur nangpo. Karbi atum keduk pen pajok nangpo. Kesung pen. Lalo mati. Lasi komane ke party, komane ke lason pura nangli kopima lahai abang kephlak viphlak vong pulote ining dukdetpo ako aning chibiverpo. Chibiverpo lalo. Laso party ke permanent kali lake, temporary lake. Pini BJP tahai, mo penap jongsi APHLC vangjui pulote. Ho laso ta lasonsi klem nangpo ma. Alangli ningje ta ahok lake. Lasi la isi pen abang ke non Mondol pen chenglok SK lapen la ARO hadak authority atum ta labang ke prapjin pen keklem kedam a-ot chelar nangpo. La non laso apatta pen abehere konane jongjong apatta kecheklem tame ta la prapjin pen lason mesensi kam klem nai. Kopi la arjulong kopi alam te sir. La patta abang ke MAC alongsi do pusi laso alam abang ta nelitum pen than tuni detlo. MAC sir alongsi do pusi pu. Si MAC sir along kosonsi kedodam kolo sir along. Laso alam abang ke non arjudun mil. Lake patta ke SK Mondol lake a department cheprelo. Oh, alanglitum alongsi do nangji kosonsi MAC along kedo ikoklo. Dak Lumbajong pute Juni Timung along, ba ho pu Borjan pute Borjan MAC along. Konane, kene Senghason pute Senghason anat MAC along dokok, koson jan ma la, non laso along arjudun dak meme lo sir. Lake kechokche thektik lo ti. Mane apatta ta keron hala, kalili kalang la apatta records done avene la chinine la. Yala. Athe patta ahormu ke sari hima hai. Sari hima map et nangji. Ne east, west, north, south. Kadokave do eji. Patta along chehok nangne sir. Adhe adhe patta ke duplicate. Duplicate. Lake ningje tap kali ahok alam lo. To, Terang Sangho akhai nangli laso alam ni abang neli asa unang than petpo. Athe duplicate non ba original non bang council authority atum si ke bang isi keningje ponlo ke. Sitame laso patta abang ke phlak vi phlak vongri. Klemri. Mane ilitum kachinine abang ke longri aphan japon pakan non. Kalang. Longri khei aphan chojor non. Lalo. Mane keche atum ladak ale nangkacho-en nok si non itum kesung pini ladak keduk lo. Tangka maha Karbi Anglong along nangkelele ke do. Tangka maha nangdepiklo. Sitame komane chothek atum si chun longchotlo tangka ta neli mo heta pulo mati. 10% a Karbi atum si council along tangka ke chodun longchot. Aphong aphong council kachari atum Congress ahut punon. Non jitu BJP holo. Tangka ke abang ke lake mane sikai si ni kam itu. A crore ta lake 300, 400 crore aningkanvang ta. Poisa ta nanglelo. Pulo tangte ningkanvang si laso tangka nangle ponte Keron kebang atum jongsi ahokpet khei chingthur nangji pura ron pakas si duk delo ti hui duk delo. Ahok alam lo. Laso pap keklem ongsi pini ke lake che atum ke hedi. Ali nang enrum delo. Enrum ahok lo lake. Non Karbi atum chimunthi thedet, nang ke amuk a BJP, nang ke amuk Congress, nang ke amuk APHLC pu. Jongbom la. Kevir ke Karbi atum nang virbomlo, nang sungbomlo. Hala kesung det komane BJP ta BJP atum ta cherapdun un-e la non. Nai me phrang nangpo. Lasi kachini kangtung abang ke. Lahai patta atum nang son son si nangli keron er nangji adim si komane MAC along nangli ba komane EM along khang lapo te kemesen akam kali lake. Nangli BJP along keklem dun Karbi ta nanglitum nangli mek phrang o. Lason a ut adur akam keklem abang ke lake. Non jakong kedo ho. Oh, non jakong. Dover ve jakong, dover ve. Ma pulo di. Lalo, lalo. Aphrang ke purthimi kemang pu ave pulo. Di. Sitame non BJP government nanglelo, non abang ke ajirding olo latum kechari kechalon. Non ke pudamlo pute mo pen chethanlo, dover ve government ke isivet dover, a party dover ve. Te non ke kejut pone, pini lone, penap lone pudam thekthe. Fix pone. Sitame non alanglitum abang ke non laso ningkan pen lahai ho. Purthimi kemang pu isi longle ahin nathu, alangtum ningje dolo rat athengno si jai plum la meeting tin amei ting ta. Pulote te laso adhu ke alanglitum ke ante chiningje tangdetlo pu, pima pinangpo ti sa. Pima pinangpo, kejoi pen methang Karbi atum aphan di. Pi aret nangpo, pi aret nangpo, mayak to nangkam ke bang avelo ti sa. Ahokpet ke arona teng. Ini ta aphrang nangpu bang avelo he. Sitame anta non abang ta alanglitum isi angdeng enponlo je purthimi akemang pusi alanglitum angdeng si enpondetlo. Pulote alanglitum pima pinangpo non son ke. Party chelang nangnelo. Party chelang nangnelo. Inglong aso Karbi lo, ba inglong aso lo pima pinangpo ti sa. Non ke je nelitum chethan le thole thole ningje adha bigha ti sa ro. Chiri pha, chiri isi ne do, ron mai pen nangke kat thulang ata. Lata hok ko ana ningkan mene kechupu. Ko-an nangkesung lang ta, chiri phar pha, chiri isi along ena pini anta nelitum avar. Tang thuong te non pulote nang akaprek havar mane kosonsi pithek posa. Non nanglitum ahavar along abang ke tang thuong patta nangperek alamthe abang tang thuong dak ta eviction ye aphansi kiri bon lata. Puthek the kalang ta hai mene. Dak mane town area angbong si dokoklo. Kalang, te. Kalang, kalang. Labangso along atum ke eviction detpo, kaprek office kim detpo, nangtum ana ha ko atok nangpadodam-i. Kalang, aphansi kalang, mat kalang, mene, mene, mene. Karbi arong bina ke. Karbi arong bina, Karbi side delo. Latum char ingtung de jong, Karbi arong. Karbi atum chiphere meme an. Kalang. Nang ateng ruling pon pulo tangte. Kalang. Ahok alam lo, kita be hala Borlangpher along soil conservation along le long ke ada ke. Keche kepe atum Bihari atum si nok tiki thiplo do heplo. Do heplo. Hadak abang ke hadak ke non ana me prang pri. Eviction je pha. Kalau boson. Tumi tumi di ke lang viral video ta theklong sa. Council tax gate halaso along ni daksi Bihari atum si bandha kobi si tiki detlo sa. Tiki detlo. Ahok alam lo. Cholo lo. Oke, thangta. Lasi jasemet Lumbajong arat atum mek keprang nangji abang ke lahelo. Isi nelitum labangso talk show pen kachiningri abang ke laho pini vete along talk show abang ke lahelo. Beha bepar nanglitum mek prang ra paphrang dun tha. Boiler a-ok kejor, lang a-ok kejor, local avo ok kejor. Pen ghumti adukan chot pura nangli matha ri non. Lapen gelamal adukan kebiji aphan nangli chesik rong along mat tame. Lapen hini pen abang ke lahai lo lapen hardware. Poisa komhek, capital komhek pen poisa ke komai abang ke lahai lo. Chukangtip thek atum. Chukangtip thek atum do pulote chukangtip ta nanglitum nela ana degree si charlile pura therak ri non. Ahok alam lo. Ho Bihar UP pen vangsi ilitum achu nangkangtip dak. Bang halatum hadak building si kim nam sa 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 sa. Lasi ining keding pen nangpo mothor apot chukangtip chot pura nangli therak nangnelo. Ketherak ke lake suli lelo. Lasi nanglitum un-an pen lahai anatthu ove kimi atum name itum charli nangpo. Chukangtip tan ong ne chukangtip thekji aphan training nangdun sa nangpo. Non non ke joi oke machine nang dopik. Ha? Are inut aphu ingtip che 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 si nang dak. Oke. Pharo isi phokep, pharo isi lo. Kalang. Oh, bangkep nangchingtip lo bote arni arve charsi jo plot pensi. Suri isi komai lo. Kopi ke heno mati la. Oh, risomar abang tame suri isi komai lo pute nangli pharo pho hem si puthai non. 500 han nang girlfriend pen jui dam, jui dam u. Oh, labang e. Ta joike pen poisa lo mati la. Kalang lo. Oh, chiklo jongsi 30,000 longlo nangli mamuli li. 60,000 long, 1,000 pulote. Kola, sir, ithe alam, la Bihar nathu ya di, sir. Ithe neli kini dam tung ke. Lake plang atum, sir. La rubber bagan anglong anglong tikir atum aphan neli kipu dam tung lalo, sir. Alanglitum anglong mati kidet atum, sir, di. Anke anglong mati kidet pen laso rubber ajo, laso rubber ke rok aphan. Sai pati kiye monit atum abang ke bang pho. Baksi bichoji. La-an anglong anak latum lakh lakh vari. 60, 70,000 lakhs ba, a crore ke vari ta do, crore, adha, a crore, crore. Di? Ante jongsi laso aphan ke, Karbi atum aphan isi pachingthurji aphan pote alanglitum pini mesen ason hardware dokan ingpupi te. Hardware dokan, oh. Di? Kalang, kalang. Hardware dokan ingpupi pusonte alanglitum la-an ingnam nampi namdur ajon pak ot krai ason arnivang inglong dam nangson ke, hala ni sungsi de di ke. Alangtum ke matha ta matha thekchotji asapso town adung, town along male ingdat longlo pote, ingchin kirung akam pon ajak pon ta. Dak ke kom se kom bang ingkoi bak laso hardware dokan along chongdan longji sir. Non class 1 along chongdan sir. Di? Bang ingkoi bak chongdan longji. Non la-an, an vardet vang la anglong along pen amonit bang pho bak keter ke-er jinso mi town ateng alongle. Arui pensi boyar hithi nangdun longji, achiklo pensi. Kalang, kalang. Anjo la. Si kethe keding jongsi sir neli pu abang ke. Crore crore tangka kedo atum. La-an tangka varvera, panok hera. Alanglitum lagile town along ason hardware dokan pini mesen kaprek kaprek dolang hardware kali ya. Kaprek kaprek nami business do mati sir. Hala klem ra Karbi riso ejang atum aphan alanglitum lason alongle pachongdat unte. Isi avar sai mesen ni kusi. Kalang lo, hin kalang lo. Thada. Hem kim rethak lakte, gari motor nam rethak lakte. La hardware punon kaprek machine ta dopik ason ason machine dopik. Non abang ke dak Diphu Lumbajong abang ke car showroom ta ho. Oh, car showroom lo lapen auto showroom ta ho. Bike scooty showroom do lahai si khuli ret. La, BOC. BOC khuri ret. Wine shop. La, wine shop lahai do ret thak ret. Lahai wine shop ta ho la kaprek kaprek abang ke ilitum ke pa-an dorkar u ta kalilang dak ke. Aphrangsi koson ma khai longri kejok vanji aphan koson si mesen ni aphan hala abang si matha dam nai. Non dak Karbi Anglong arlo mate Lumbajong mate kar East West kadokave putame non matha dano non riso ejang dong keporhi degree complete dopiklo. Lahai atum aphan matha kangtha to. Company chingkino, company ta je list system kalidet tame ningkan isi ni putano ningkan pho ningkan kep puno halaso angbong along kedodunji kemesenji avarsai ke non riso ejang ma dopiklang. Avarsai kavesi non ta auto kevek abang ke dopiklo, auto abang dolo passenger avedetlo, people lo. Kechari abang memedet ajoine lo. Jongsi kechari abang kedamtang ningkan 10 ningkan 15 ho chot ateng bote dak ilitum Karbi Anglong abang ke mepik. Bonta me non labangso BJP sorkar pen kevang pen abang ke monit atum non kereng aphan kosto pik ah. Siksa pik ah. Arnisi sika kep ingkoi kelong ta mathadet an do. Lasi lason aputhak pote non chari bom ateng le lang un bom pote ilitum Karbi Anglong kevir lo. Chorolo, pining ve penang an alamthe ilitum chingki longlo. Jasemet itum emek prangdak lapen thirikjok lapuson alamthe si pining ve ilitum discussion longlo. Lasi choro parpiklo ilitum aphrangsi Lumbajong constituency along Assistant Secretary Khonsing Ronghang akehai nangliphan nangkepha pen kevang pathot choro parpiklo. Lapen choro parpiklo ilitum Finance Secretary David Kathar akehai nangliphan ta choro parpiklo. Labangso a-talk show along nangchetongdun apot. Lapen Assistant Finance Secretary Dorsing Ronghang akehai aphan tame, oh, sorry, Dorsing Terang akehai aphan tame choro parpiklo. Lapen ako choro parpiklo ilitum jasemet ilitum Treasurer Lumbajong Constituency Committee along Ritu Teron akehai aphan tame choro parpiklo, laso thakthaksi pu Rongpi Sangho akehai aphan tame nangli kadokave apor durepik angbong tame nangchetongdun apot choro parpiklo. Lasi pining ve labangso talk show ke lahelo, nelitum Lumbajong Constituency Committee pen kebipon ke lahelo. Lumbajong a constituency helo kethenei constituency 26 angbong pen population ke-ongnei ta ladak helo. Lapen kapaphidunnei ta ladak lo. La town doprek chot, la asapso along. Lata ward arlo ta tovar kave atum dopik lang. Dopik lang. Dopik lang. Dopik lang lake. Laso apotsi pini nelitum labangso talk show pen mek prang nang pu pen apotsi nelitum laso talk show kebipon. Lasi nanglitum comments nangpidun tame, ba advice tame nangpidun tame, nang share pitha, lapente nang subscribe duntha. Kadokave aphan tame ajo kimi akardom. Kadokave kardom.